Сӕкӕрнизӕй рынчын адӕм сӕ къухтӕ хъуамӕ ма руадзой. Ацы низ кӕмӕ рабӕрӕг вӕййы, уый дохтыры амынддзинӕдтӕ куы ӕххӕст кӕна, уӕд ын тас нӕу, уӕнгрогӕй бирӕ азты фӕцӕрдзӕн. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйраг у низ афойнадыл рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ специалистты амынд фӕтк ӕххӕст кӕнын. Куыд, уый та нын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Саулохты Лана. Казбек, как ты сегодня себя чувствуешь? Ну, вот, утром вроде было все нормально. Кӕсӕбити Казбекбӕл цӕуй 70 анзи. Сӕкӕримӕ ке ес, уой базудта ӕвеппайди. Анализтӕ равардта ӕма нез рабӕрӕг ӕй. Хсӕв вообще дӕр хуысгӕ нал кодтон. Хсӕв дон нуазгӕ, мӕ та мӕ гуыбын ныддынджыр ис, афтӕ хуысгӕ ӕппынӕр нӕ кодтон. Цалынмӕ мӕ базыдтой мӕ. Ну, больницӕмӕ барвыстой мӕ куы рацыдтӕн, 25 год бацамыдта. Уӕрӕсей анзӕй-анзмӕ сӕкӕри незӕй ка фӕссӕйгӕ уй, етӕ фулдӕрӕй-фулдӕр кӕнунцӕ. Цӕгат Иристони ба регистрацигонд ка ӕрцудӕй, етӕ ӕнцӕ дууин мини, уонӕй ба 186 сувӕллӕнттӕ. Фал дохтиртӕ куд зӕгъунцӕ, уотемӕй тӕрхон нӕй. Ачи нези хӕццӕ цӕрун ӕнгъезуй. Ӕрмӕстдӕр адӕймаг гъӕуама ӕнхӕст кӕна ӕгъдауӕвӕрӕнтӕ. Хатгай бирӕ адӕмтӕ сӕ низ куы базонынц, уӕд афтӕ фенхъӕлынц, ӕмӕ ацы низимӕ цӕрӕн нӕй. Уый раст нӕу. Ацы низимӕ цӕрӕн ис диетӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ ӕмӕ сӕрмагонд ахуырдзинӕдтӕм хъусгӕйӕ. Нӕ республики сӕкӕри нез кӕми дзӕбӕх кӕнунцӕ, ечи эндокринологон диспансер еунӕгӕй. Анзмӕ си ӕхе фӕдздзӕбӕх кӕнуй къуар сӕдӕ адӕймаги. Куд зӕгъунцӕ дохтиртӕ, уотемӕй сӕйгитӕй беретӕ сӕ нези хатт ку базонунцӕ, уӕд ечи зиндзийнадӕ сӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр хӕстӕг райсунцӕ. Цӕмӕй сӕйгитӕмӕ нифс фӕззинна, удта нези хӕццӕ куд гъӕуй, уотӕ цӕрун базононцӕ, уомӕй ами райгон кодтонцӕ скъола. У нас существует школа диабета. Ис нӕм диабеты скъола. Сӕкӕрниз кӕмӕ рабӕрӕг, уыдонӕн дзы амонӕм, дарддӕр цавӕр фӕткмӕ гӕсгӕ цӕрой, уый. Ома, хуыздӕр цавӕр хӕринӕгтӕ хӕрын хъӕуы, ӕнӕниз царды уаг куыд ӕххӕст кӕной, цавӕр терапи сӕ кӕнын хъӕуы, уый ӕмӕ ӕндӕр фарстатӕ. Сӕкӕри нез кӕмӕ багъаруй, уонӕн фиццагидӕр гъигӕдард ӕрцӕунцӕ сӕ цӕститӕ, сӕ ургтӕ ӕма сӕ къӕхтӕ. Цӕмӕй нез ма фӕккарздӕр уа, уомӕй куд раздӕр бӕрӕггонд ӕрцӕуа, уотӕ хуӕздӕр ӕй. Уӕд банхус кӕнунмӕ сӕйгӕн фӕууй фадат. Ечи мадзалӕн ачи диспансери алчидӕр ес. Саулохти Лана, Каджайти Александр, Иристони хабӕрттӕ.